moments later.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Masih bersama saya di RXking di channel RX100 single workshop. Oke teman-teman, ini kelanjutan dari kemarin ya. Repair kaliper RX100 ya, kaliper brake depan RX100. Ini sudah jadi teman-teman. Ini sudah jadi sementara masih aku bikin seperti ini. Awalnya selangnya nggak seperti ini. Awal selangnya kan kecil, cuman selang itu mengalami korosi, buntu. Akhirnya aku senai lagi nih. Saya buat baut seukuran 14 ini. Kemudian aku langsungin aja selangnya langsung ke sini, masuk ke sini. Untuk penampakannya seperti ini guys. Ini karetnya belum aku pasang karena aku pengen ngetes aja sih pengeremannya masih berfungsi atau enggak ya, pakem atau enggak gitu. Untuk satu unitnya seperti ini guys. Ini yang udah jadi RX100 ala King. Kalau ini nanti rencananya aku buat orian dari RX100 seperti ini. Makanya stop ori, velgnya ori, hooknya ori, seperti ini guys. Kemudian untuk master rem ya, itu saya nyari belum ketemu ya. Yang original ini belum ketemu. Aku dapatnya sih punyanya RXking. Ya udah aku pasang RXking dulu, nanti kalau ketemu baru aku nyari yang aku pasangin yang RXking. Kayak gini guys. Pengen tahu seperti apa hasil pengeremannya? Mari kita lakukan.